Ahora es fácil que no es tan fácil. A ver, vamos a copiar la técnica. Este evento se ve bueno. Ya. Otro dibujo. Un alterno. Bueno, ya tenemos el Arlong alterno y el normal. Estamos abriendo este sobre. Ya luego las leo más detenidamente a ver qué. Y vamos a ver qué sale aquí. Otro Luffy y... ¡Ah! Otra alterna, mira.